Mar, Mar, sira mangda truk merah nika mangda maju dumun. Dua kan ini nih. Nanggung. Nanggung. Molek. Ini tinggal dulu. Sini. Tinggal, tinggal, tinggal. Nah, kondisi kamu udah kan? Nah, ini. Pedaging nawang puniki titiang matur majeng ring panjak Ida Betara saking jagat Kubu. Santukan Ida Betara sampun malih pisan ring panjak ring ungkur payogan Ida Betara Prabu sané wénten ring sisi kalér.